Original ye. Nong ciangin a nopna. Tua gam pha. Mihingte dam lo a, lungna tungah i luk ciangin, si in i luk tak ciangin a, ai ti kiu hiam i cih leh, vangam kangte pen a luangah a si bek taka a kha vangamah paipih lian ingin vantung mite a mansa in om hi ci. Tua ahih manin ah ka u pen a si bekin ah, vantung mite in ah a kha vangamah paipih inga Abraham angah nuamtakin om hi cih tel ka hih manin, Pasian minthanna le vangliatna ka pia hi. Tubanga gawnmun le meikuang a thuak ingte pen a si hong tak ciangin ah dawimangpa in zong na na ngak hi ci. Dawimangpa in a lumna tungah gei na na ngak a, a si bek takun, a khau dawimangpa in paipih in ah meikhuk sung denna hi ci. Tua ahih manin tuni-in ah hih ka u sihna tungtawnin ei i sih ciang dawimangpa in hong la to ing maw, vantung mite in hong la to ing maw le? Amah zong tu-in a natna a satna teng dam ta. Kei zah ni bang ka sawm nawn lo maw, kap lo kap lo in dam ta hi ka ci. Tua ahih manin ah tuni-in Pasian ci lo i pahtawi ngam lo hi ci telin, deih huai sa ing. Tuzing in ah, ka laibupi ka phen leh ka lunglen mahmahna khat le ka khitui luanna khat ka mu a. A hiam cih leh, hi takah ka u Gin Za Khual le ka u Ciang in ah tua ka laibupi, hong la phuak, hong la phuak, la hong phuak khum pen ka laibupi sungah phen kha ka hih manin ah ka lunglim nakpi tak leng in ah, ang hun a hong hawh ziau, hong kawm ziau, ka holimna uh, aw, ka kikholhnate uh hong phawk thak thakin ka lungsimah hong nosuak hi. In, tu hong la phuak uh zong tua ka inn uh ka lam laitak uh hi a, zo nai lo deuh. Hong ho un ci-in ah pua in ah pai zo lo a khan tungah a nupa pom to ka hi ve ua. Nidang ciang hawh zo nawn lo neu ciangin ah lametna om nawn lo hi. Tua ahih manin ah kizawh nai lo hangin ka inn pen nong etsak ing hi ci-in ah, naupangte tawh a tungah pom to in ah amau zong khua dadak hi. Tua khua dadakna ah hong laphuah pen lai-ah hong gelh ing inah, sa siam lo ka hih mana hong sial kheh tongin maw, ka phawkna zong hi inah, hih lai-ah ko U Gen Za Khual inah hong phuah pen, Tuaikhual Sausuan melin mung e, velvel ing e, singkawm kalah a sau, a sau ngosai bang lang e. Cihna la zo la kak ngei ngei ten bel thei le tau cin. Tua ciangin ah ka u Ciang in hong phuah pen, ka sawn aw e, sawn lungcing aw, pupa lam loh sausuan gelin cingsak cia, khuam bang lua ding tun le zua tawh kum sawt gua bang ing ve aw. Hih hong laphuak ka phen khak leh ka khitui hong luang inah, zan e ka phel hong ka cih pen hi inah ka it ka ngaihna ten hong phawk leh thak hi. Ahi zongin ah tu inah ei hih leitungah inntek ten zong a nu a pa uh ta nei, leitung nuntakna, ken zong ko ta ning, ko Ciang ta ning. Ahi zongin ah ei ta nei kingaihsut laitakin ah vantungah mi khat a na kibehlapna hiam aw? Vantung mite in ah khut bengin Hosana cin na buak zehzeh ung hi. Tu pen i lametna in ah i ngaihsut zawk ing maw? Tu in ah ken ka lungsim ah la ka khat ka sa a, kei ngai in kap kei un la, kei omna hong pai un. Kei omna leitungah dam lai mite in ah kei omna, kei omna mun, hih gam nuamah nong pai nang uh na na hanciam un hong ci ve aw. Mawte, kei omna hong pai un. Nong pai theihna leitung na nuntak lai teng un na na hanciam un hong ci hi ka ci hi. In, itna le ngaihna thu le amau tangthu pulak ding zong tampi om hi. Ahi zongin ah tua ciang pulak le phot tong in ah la khat tel le leng in, Sumaupa in Phabel kongkak kiangah maw, tua sa le leu tong in ah, tua ciangin ah hun zang nuam i om leh hun nawl hisak tong in, dan ciang a tawpna lamah ken vei khat hun kong zang leng a, dan ciangin ah ka hun zat leh ciangin innsung pan a, ka ute suan le pak teng thupha piakna, thupha ngetsakna ka neihsak nuam a, kong din leh ciangin ah maw, la khat sangin la sak zawh ciangin ah hun nawl hisak lai-in kong din leh vo ciang thungetsakna neihsak nuam hing. Ale, Topa phatna sa lai dih tawng ei. Tungin kei bang a mai-in a kum nih hiam ka om a, pa pan Pu Ciang Bualkot ah, ya Bikal zangah hi takah Topa hong omsak zel ahi. Tua ahih manin ah tuni-in ah gen nop pen, i pu i ngai uh, i pa i ngai uh, i pi i ngai uh, i pu i ngai uh, a suan le a khakte, i pu le nau bek le pangte, Pa Khai Lian nang, Nasepna a tawm hang, zangahna a lian. Singlangte khua kham lukhu khu ding. A nopna sungah vantung mite in paipih. Vankim lai-ah lasa aw dim hi. Vantung inn nuam sungah Topa in la hi. A itte tawh nopna a ngah hi. Natna, lungkhamna, mangbatna tampi in bawl ta se leh, hih lai-ah ama suan le pa, a tu le tate in ah, nang innpi zaw deuh, nang upa zaw deuh, nang a sem ing, kei a sem lo zaw deuh hi cih bang om tuan loin, na vek un ah a suan le vek in ah, zani ciang dong nang uh a tu le ta suan le pate vangin ah sanggam a sawtpi a nei hi cih tel ka hih manin tuni na vek uh tungah lungdamna kong ko uh hi. Na kep na khoi na ci ciang buah, ei na pu in ah khasiatna khat zong ka nei uh a, ka lungkim uh mah hi cih zong a thakin ah lungdamna kong ko ing. Na mit uh na sim la. Ko Ciang suan le pa, tu le tate tungah nopna om ta hen. I Pa Pasian in makaih hen la, mite a zui ing hi loin, mite a makaih in Topa in siam ta hen. Amen. Pumpi le kha hong cidamsak hen la. Amen. Na sep na bawlna uah na lungtup uh daupai na tutsak zawhna hong pia ta hen. Amen. Tu hong piaksa thuphate Topa in hong ziahsiamsak ta hen. Amen. Leitung na nuntak sungun haksatna panin ah nopna hong pia hen la. Amen. Natna panin lungnop suahtakna tawh i Pa Pasian in hong makaih ta hen. Amen. Ken piak theih kong nei o. Hong pia thei i Pa Pasian tungah kong ngetsak ka kammalte ka thukim hi. Topa in hong sang takpi hi cih lametna tawh khut taklam teh na zak ing hiang. Lungdam hi, Topa in thupha hong pia hen. Lungdam ung i Pa Pasian, na mainuiah Topa ka dawh ka kisak uh tampi om hi. Na deihna bangin ah gamta zo zong hi hong Pa, keimah nuntakna mah zong na maipha a mu zo lo, a mu tak lo keimah nuntakna tuni-in ah na hawisak lai a, hi-in ah ko Ciang suan le pa, tu le tate nangmah kammal tungtawnin thupha pia thei ing ah Topa, hong kemna na min kong pahtawi hi. Keimah kammal kihhuai tak Pa Pasian hehpih takin nang thupha hong piasak hehpihna kong thum hi. Topa, a kilawm lo pulak khel am le mawhmaina hong pia in. Ka tu le tate na Topa Pasian amau nuntakna tawh kisai ka pulak khak om le nang a tangtung thei in thupha hong piasak hehpihna kong thum hi. Hi tak a ding teng sem pok a nuntak hong sungun nang makaih inla, amau i mun tenna tek ah Topa, Abraham kiangah na sih na ciangciang na gam kong suaksa na cih ahih mah bangin, a tenna mun leitang tek uh amau in cidamna le nopna mun hong suaksa na hehpihna kong thumsak hi. Amen. Pa Pasian, thum valam le mawhmaina hong pia inla, ka kisap uh nang nong tel a, ka kammal in cin lo, ka pilna ka sepna in cin lo, amau kisam na telte nang hong piak dingin lungdam hong ko in Jesu min tawh ngen ing Pa Pasian. Amen. Kuan tengteng sik le tang in ah na khut uh taklam ciat hong len ing ei. Lungdam ei. Pasian in hun pha hong pia kik ahih manin ah ka lungdam a. Tua bek hi lo in ah tuni in ka pu kual uh, ka pute un ah niangtui hong awm in, a niangtuite i dawn khin ta a. Tuate, tua bek hi lo in ah vok lianpi khat zong. Lian, Lian, Lian ah. Hi, Lian. Lian, Lian, Lian. Tata Lian. Bang lai lo ah. Thang Lian ah. Bang nge Thang Lian ah. A video na ni lai ah. Mang mok kia pai ni le mang le. Class lo nei. Class lo. Pass dang na zo ba. Kion lo, kion lo ai. Tua khit zawh ciangin ah, gen nop nei ka unau bang zong, tuni pen pute ni hi in ah, numeite in zong na gen nop bangbang uh gen un la, naute in zong na gen nop bangbang uh gen un la, kei bel zan a ding khin ka hih man kei bel kisiamtan zaw ing in ah, ahi hangin ah na gen nop bangbang uh hong gen le uh cin hoihsa ing. A gen nuam lote lah kiphut teitei lo hi hen uh. Velval din hong ding ning in. Ko innkuan bel ka pa Kang dam lai in ah numeite in zong thu gen nuam thei ka hih manun numeite thu gen nuam ci-in hong cici ahi leh zong kikham zo tuan lo in, ka pasalte uh bel nai dot ci zong dong hong pahpah lo ahih manin ko bel gen ziahziah ut lua in, a gen ut ngen, a gen ut ngen, ka lawmte, ka mopihte, ka sanggamte zong a gen ut ngen ahih manin ah, kei upa hong deihsak a kei hong piang masa manin a tungah ka lungdam a, lungdam thu puak ing. A masa in ah cici le hang. A masa cici le hang, a masa hong hi den hi manin. Ken tua a masa kong cici le hang. Tuni-in hih banga ka nu hong om lohsan ni zong bang liang kha sa hih banga nong pai khop pen uh thupi ka sa mahmah. Na ni thate uh khawng tuni bang na sep theih ni hi a, sep ding tampi nusia in ah, ko innkuan, ko unau kahkah hi lai, ka mittuite uh hong nulsak in, tua banah ka pute in vok lianpi tak hong puak in, niangtui tampi tawh nek ding tampi hong puak uh ahih manin ah, ko unau bek khitui hong nulsak in, ko teng bek hong nesak dih leh gai zo ngei lo ding ka hih manun ah, tuni a hong pai khempeuh in ah ka pute hong puak sasa pen nong nekpih hamtang ding uh a masa in hong ngen ing ei. Khatvei i gen ban a nong nekpih uh ni cih ban va kicih cih, va kicih cih, kuate innkuan dan hiam, khat in a cih khit ciang khat in zong a nong nekpih, khat in a nong nekpih va cih soso zong haivai lo ta ahih manin, ka upa nong ci khin in ken kong cih leh hun na sak dih uh nong ne. Hong pulak in a dang ken nong nekpih na cih lo hah a cih sa uh ahi ci. Thei le uh cin. Deihhuai ka sa. Ka pute nong it mahmah in ah, ko zong ka pute lakah ka kingetsak mahmah uh a, na khat peuh leh Pu Khual, Pi Dim cin, ka phone pahpah uh a, ka Pu Khual bang, na phone ka zak peuh leh ka nu si ci dih kong sa den. I kong sak den ka hih manin ah, ngaihluat man a ka phone uh ahih manin ah hong maisak mai leh. Ka nu zong om nawn lo ahih ciang, tu ban bel a ne tu ka nawn kei. Tua banah a cihtak loh hangin ah ka pute uh, ganno khat ka nu min in ah pia ut ka hih manun, puanten khawng. Ahih kei leh a masa in ah ka Pu Khualte innkuan, ka Pu Khual le ka Pi Dim hong ding uh hen la, a nu Mang in van hong pia leh maw, bel khat le puan khat, Pu Khual le Pi Dim. Tua zaw na teng ding kai va. Nang kiang a maw, kam na tuak va. Nang kiang a maw. Nang kiang a, a nungang kiang a hong ding leu to. Kiang na nai. Bang, bang hong lo sawm na ya. Hong na siat sa. Na tui tawi na bel biu taw na puan sin ding. Kong hi e. Ka nu min a na kep diu hi e. Ka hi thei sumsum hi e. A bana. Hong kepsak le mai aw. Langza Nang, ka Pu Nang hong ding le. Pu Nang om hia? Pu Mung pai, Pu Mung pai lo maw? Pu Mung pai lo maw? Pu Mung, Pu Mung. Happy boy si om e. Pu Mung zong om hi maw? Puan khat, hong lak mai le maw? Pu Mung zong pai hi. A cihtak lo hang in ah, ka nu min in ah. A banah ka Pu Ngaih Pu zi ka Pi Kim, Pi Kim hong ding aw. A nu Mang in puan khat hong vatsak dih hi, ka nu min a. Tua banah ka pu, Pu Lam Cin, Pu Cin Lam Cin, Pi Nem, Pi Nem in hong laksak hen aw. Pu Lian Khan Khup, Pu Khup a di, Pi Cing in, Pi Cing nu in hong laksak leuleu le maw. A zi, ye, a zi. Pu Khup zi hi e. A nu Mang in hong piaksak in te. A om lo pu, a om lo Mizo gam a hin Moreh lam a te hi le bel, ki bang khat lo, kipia lo in om thei siam mai diu. Amau zong om lo in. Te, a om teng mah kiphawk ci mai ni. Amau te phawk teng zong om thei lo ai manin a maw. Om sa sa teng zong phawk phawk lo phawk hi. Dan hi e. Om lo te tun ka lungdam mahmah in hi banga, hong it pu ka nei uh kote, hampha ka kisa mahmah uh a, pute inn banga maingal thei lua ka unau un ah, nuam ka sa thei mahmah uh a, ka ut dandan va sawisa in, pute inn khawngah Pi Dim hin Pu Khual hi leh, kote a dingin hong it, tute it diak pute ka neih manun zong ka lung uh a dam mahmah. Tua banah Pangzawl lam a pai to in ah, tua Pi Kimte inn khawng, Pi Bawicite inn cihte khawng ah zong, ka maingal thei mahmah uh a, hih banga hong it pute, ka neih manun ah ko a tute gina lo hi mah le uh zong hong itnate uh lian in ah, tute hong deihsak mahmah uh a, zanlam diakin bang, Pangzawl ah ka hawh in Pi Kimte inn khawng a inn thak uh cin a room khawng maingal takin ka va en ziahziah lel a, hih nu hong kimaingalsak nei zong hong ci het lo in ah, ka Pi Kim na et ut zahzah va en hong ci. A room sung khawng na lupna khawng nop ci nei na pasal dam lai ni a om leu te zawh si lo dih ve. Ka pu Ngai zong inn hoih a om hi le si nai lo dih ve. Ko peuh va ci kha in. Ka om mawkmawk a. Hih banga pute in hong itna, hong ngaihnate uh zong nuam ka sa thei lua uh a. Ka hampha uh a, ko unau, teng bang zong, hih banga pute hong ngai, pute hong it, ka neih manun hampha kisa mahmah in. Ka lawmte ka sanggamte in zong gen nop nei dei manin ah ken gen gen nuam mah leng zong gen gen mawk leng kim te sak lua kong lo. Nuam lo dei manin ah amah in ka pi hi ciang ah kim te sak lua in thu sawtpipi gen khong ci kha ding. Amau zong hun ka pia dek ta dia. Khat vei thu si lai na, ka pute ni na thu ka gen le, lungdam thu ka gen le, ka naute khat in numei nei khong, pute ni khong a thu nong gen gen te zong hai huai sai hi lo. Ci in kei zong kisuang lah sim hi le zong mi hong phat zong hong tho ai tia. Ciang a lungdam thu puak lo na. I nute hong nusia ni khong a, i pute tung a lungdam thu puak lo na. A dang a pu ka lungdam va ci ci leng zong hong hi thei khol lo maw. Huai manin ah i nute vang a en zong i pute tung a lungdam thu i gen theih ni sunsun ahih manin ah ko zong hong kiban khak phial leng zong poi ka sa khol kei a. Kisuan la het lo a piate bel kisuan la het lo a san ding le. Lungdam huai i ci ding a, pute tungah itna thu tuni sun ni tum gen leng zong a zong ngei ding hi lo maw. Hong itna uh le hong hehpihna uh, hong deihsaknate uh pen gen khin ngei ding hi lo ahih manin ah, lasak zong bel nuam lua hi le zong lungdam thu gen gen ding hi mai. Tuni lo a zing ciang ko kimu leng zong lungdam lua va kici ci thei lo maw. Tua ahih manin ah a hong na theisiam mai un la. Ko bel a numei lamte pau lampang a neh sawh zaw. Pasalte sang a ka hih man un ah, pumkhat ka hih uh ciang ah, pumkhat danin hong na ngaihsak le uh cin ci hong gen nuam ing. A masa in ah pu kici pen a hausa mahmahte khat, hihte pen pu dingin hoih ve aw ci-a va lak thei mawk hi lo a maw. Ahih kei leh a pil mahmahte pen, hihte pen ko pu dingin hong pang le uh va kici thei mawk lo a. Pu kici pen deihtel theih hi lo. Pasian in hong piak i nu a dingah a sanggamte pen i pute hi mawk ahih ciangin ah, a huaci bang kawmkal ah ko hong it mahmah ding, hong deihsak mahmah ding pu nei kha sese ka hih man un ah, hong pia Pasian tungah lungdam thu ka puak uh a, tua ciangin hong it hong deihsak mahmah ka pute uh tungah zong lungdam thu ka puak hi. Pute i cih ciangin ah pu i cih pen pasal genna hi zaw deuh in ah, a min pen pasalte in tangin ahih hang a hoih taktak bel pute na hi na ka hi ve. Thuguk maw, pasal lawhcingte thu bang a, a behind, a nung lamah bang hiam khat om gige kici pen a zite uh hi in ah, ka pite uh zong hong it thei mahmah in ah, ko a tute pen zong hong deihsak mahmah un ah, a neih val uh pia hi zenzen lo. Tua ciangin ah amau a silh val uh, a ten val uh hong pia hi zenzen lo. Amau hih tang mah, amau nek tang mah hong pia hi man un ah, a diakin ah pute, pite tungah zong lungdam thu ka puak hi. Ka pute un bangzah in hong it leh zong, inn sung i va lut ciang i pite in hong na hopih het kei mawk leh, a va kitu thei ding hi zenzen lo ei. Inn sung khat peuhpeuh i lut ciang, i pite na siam mahmah ciang, ahih kei leh a innte nu na siam ciang, lengla pen a kizual hi bek in ah. Tua manin ah ka pute un zong zi tuak thei mahmah un ah, pi hoih taktak ka neih man un ah, amaute tungah lungdam thu ka puak a. Tua lo in ah, tute, ahih kei leh i sanggamte sih ni a, sa a pumtang a va pua lut a, i sanggamte sa tawh gan pum khat tawh va vui cih mawk pen thupi ka sa mahmah a, lamdang ka sa. Ko a taten zong ka hih zawh loh phial uh. Amau a sanggamnu a it man un ah, sapumte bang hong pua lut in ah, vokte bang tuni a nek theih ding hong kiluite, ka pute uh hong itna, ka pite uh hong itna hang ahih manin ah, itna i cih pen a nuam ahi a. Hausak man hi lo, it man. Sum le pai nei man hi le zanzak a mo lawm khin khawng ei kei leh, amau le amau a si hi phial leu zong a kigawh zo lo ding zong hi mai thei. Hong it man uh ahi cih pen ka tel mahmah uh a, tua manin ah amaute tungah nakpi takin ka lung uh a dam a, tun ka nu om nawn kei a, ka nu a it zahzah un ah a tute uh zong hong it toto lai dingin ka ngen uh a, hong kithei deuhdeuh ta ding a, a sanggamnu si ta ih ciangin ah tute uh hong ngaihsak nawn kei uh le bel kimaingal nawn het lo ding ahih manin ah, sanggamnu bek it hi lo, a tute zong hong it ahih manin ah, mailam ah zong kizopna pen hong om toto ding ahi cih pen ka lametna le a pute tungah zong ka ngetna hi a, tute pen a ginat man uh a it hi lo mawk in cin, tu ahih man a ki-it ngaungau hi ve aw maw. A gina a kawm zaw, ka kawm zaw hang uh hong it ding uh hi leh kawm zo het lo ka hi uh a, pute in a haw ding a zong kipai tam het lo zong hi mai thei. Hi le zong hong ensan het lo ka cih ciangin a thupi ka sa mahmah a, amaute tungah lungdam thu ka puak ahi. Lungdam thu gen ding bekbek hong suak ahih manin ah, tam na e, hi ci na e, hong na cihsak kei un la. A nei uh Pasian hangin ah, den a thupha hong kipia teng bang, niangkholhna en nakpi tak a i va sem khit ciang piak loh ding pammaih sa lua maw ken. Hih zah thupha pen ken bel a sang hi pammaih. Pute thupha pen hong ngah to ding, zong hong khuasa thei vek ding ka hi uh cih pen ka lametna zong hi pammaih maw. Amau a biak uh Pasian, a bel uh Pasian kiangah hong ngetsak uh ahih ciangah tua thungetna pen hong kidawng lua mahmah ding ahih manin ah, Pasian huhna tawh ko tute zong hong lawhcing to ding ka hi uh cih pen ka lametna hi a, pute tungah lungdam thu ka puak a, hihdan tuampi khatin nong hi uh a, ka cimul bang tho zezen, ka khitui bang a na luangluang ahi. Tuni-in a pute khempeuh, Topa'n ko thupha nong piak bangun no zong thupha hong pia leh cih pen kong thungetsakna uh ahi. Lungdam e, hih tanin hong zo ning e. I lawm dangte zong gen nuam om tuak lai in ah, tua manin ah, hong gen leu, hong kikhialkhial lel ding ka hi ve ua, ko bel ka lung uh dam ahih ciangah maw. Tua ahih manin ah, gen nuam lai i om leh, om kei leh lah. Hong ki-in, kei a tawpna hong suak leng kilawm in ah, ka pute uh tawh kisai in ka kithuah dan khawng uh gen leng gen ding tampi a nei hi ing in ah, tuni-in amau hih lakah hong kihel thei lo ka Pu Mang uh, Thang Do Mang te innkuan, Moreh ah om in, amah bangin zong hun paisa in ah, hong it mahmah in, kei kum masa lam pekin pawlpi vai-a ka zin ciang zong ken amau inn tawn masa loin, tua ciang khatvei bang inn dong ta vai khat, ka thusakna vai khat ah Moreh ah hawh in, kei tua vai-a hong hawh ka hih ciangin ci-in ken amau inn sik pah loin ka hawhna vai-ah mun dangah ka tun leh ka Pu Mang in hong samkhia teitei in ah, aman hong thei in, aman hong samkhia teitei in, tua bangin ka pute un hong it thei mahmah a, ko a tute in cinna bangmah ka neih loh hang un ah hong it thei mahmah hi cih a thakin hong pulak ning in ah, a diakin amau teng lakah ka kikhan gualpih deuh zong hi inteh, tua Pu Khual tawh ko Bualkot ah na teng khawmin amau lamsak lamah teng a, ko a lamkhang lamah teng in ah, innsak le innkhangin ka kinei uh a, ka naupan lai un ah ka kikhawl zel uh a, sangkah in, sangkah tawp ciang gam sungah singmam khawng sat khawm in ah, tua singmam pen huandai a zat ding, tua bang khawng sat khawm in, ko naupang no ka hih man un ah singmam sat ngeite a dingin ah singhang sing kici pen mam hoih mahmah in, ko bangmah thei lo lel ka hih ciang uh a, ko tuate khawng sat in pua in, a hiang a singhang in hong man kha cih bang om sese velh lo in ah, ko zong thei lo lel in cih khawng a, a kikhawl to den. A pi hong ci tuam ning in ah, a pi in ah buh man um in ah, tua pen a sang, a sang piak khin pitung pek ah um zel sese hi vaw. Tua pen ama thei loh kal a ka Pu Khual bang tawh van ne sim, zu ning a cihte uh maw, cih bang, tua bangin ah, ka neu tung pek panin ah a kikhawlkhawm in ah, innsak innkhang a an na tengkhawm ka hi uh a, amah a naupan hangin ah innpi a khuatheih ma pek pan ah innpi a na hi to, tutan innpi za a na ngah to in ah, tua bangin ah a cin mahmah khat hong suak to a, Pasian in thupha pia in ah, tu in ah inn bucing in ah hong khuasa thei uh ahih manin ah, ka lungdampihna, ka lungdampih mahmahna uh zong hong pulak ing. Tua ka pu nang, ka pu nangte in ah molopna khawng vai tuamtuam om thei in hong hilh uh ciangin ah, kei bang ka kihel khak ciangin ah, na inn sung uh a nasep, a sepna lam khempeuh pen ka nu min tawh kong sep hi in, tanu nasep khempeuh ka septe ka nu min tawh kong sep hi in, ahi zongin ah kei mimal taka kong kuanna pen, kei pen na sanggam khat uh tawh kong kuanna hi in ah, ka sep khempeuh ka nu min a ka sep hi a, ka gen khempeuh sanggam hihna tawh ka gen hi, ka ci a, ka pu nangte inn sungah bel bang hang hiam cih leh ka nu le ka pa beh khat hi in, ka pute uh tawh zong ka beh uh kibang lai in, tua ahih manin ah kei amau in ah, amau bawlte in ah inntek mahmah, sanggam tata zong ta thei, tute tata zong ta thei, tua ahih manin ah, ka pu uh pen ka sanggampa uh hi. Ko zong a tute pen a behpa mah hi veve ka hi uh ciangin ah, Pasian in tuate kalah itna, deihsakna a kicing hong guan ahih manin ah, ko a tute uh hi in ah, ka pute uh hi leh ko kalah Pasian in thupha hong pia a, tua bang deihsakna, itna, nasepna, itna tawh kisai limlim hong guan ahih manin ah Pasian tungah lungdamna ka ko a, tuni a hong hih hong bawlte khempeuh Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Muanhuai. Ei, ei, ei. Yes. Ya, Pa Pau, Na Pau, muanhuai mahmah. Pa Pau, Na Pau. ครับ ครับ Nitak nang ngoi nen ding. Ya, hotel lama manager. Ya, vok lu. A liang pa ong hi. Hei. Ha, pute ong puak vok lu. Hin hi a liang tawh. Hi a liang, hi a liang. Hi a ngawng tawh. Hi a liang pen. Oh. Kibuai mahmah in. Buai gawp in ah. Ya, a duh huai khol lo. Bangbang hiam. A duh huai khol lo lo pa. Nitak lam ciang a di ca pawt, ca pawt na ci kei di bua. Oi. Ei numeite i hapanna ka hi leh, i Pasian tawh i pankhopna ka hi leh, na sem pawh Pasian hong pia hi ci ahi zongin, ama haksat dan, a thuak dante bang hong hilh in ah tampi tak ka phattuampih a, ka lungkiat ni in ah haksa ka sak ni in ah zong ama thuthawite tungtawn in ah zong tampi tak kei in ah a phattuamna zong ahi manin ah, ken zong ka sanggam numei bang taktakin ka ngaihsun a, zong ka ngai a, zong ka it a, a hiam ahih leh zong ka lungsimte bang zong, ka lungsimte it nei lo in ah ka soi zel a, aman zong hong hilh zel ahih manin ah, hi a hun nunung ah pen kam khat kam nih bek soi lo a om thei lo ka hih manin ah kong ding ahi a. Tu ciangin ah, amau nupa pen, i cin ka lawmpa zong tua ci kong soi mah bangin, ka inn uh bang, ka inn bawl uh bang hong lungdampih mahmah in ah, kei uh sangin ah zong amau lungdam zaw in ah, ka inn uh a veve la veve la, ka zawh ma un ah zong, na zawh uh ciang zong, hong pai zo nawn lo mai thei ka hi uh ciang ci in ah, a kim a pam teng vel in ah, a nuaite vel in ah, pi le pu lam lo, nu le pa lam lo, na ngawh lam hi song uh ci ci in ah, a mittui hawng uh hul in ah, a lungdamna te uh bang ka muh ciangin ah ka lungdamna sang mahmah a, tu banah U Ciang hi leh zong, U Kual hi leh zong, la bang hong phuaksak in ah, a late bang zong hoihtakin ah kei uh zong, ka laibupi sung bawh ka khum uh a, tu zingsang in ah, i bang a pute ni ka za tung in ah ka khual tawh ka laibupi uh ka en uh a, hong la phuaksakte bang a ka sim uh a, ka lung a leng mahmah a, cikmah ciangin ah hih bang hong nei nawn lo ding cih bang ka ngaihsun uh a, ka nu le ka pa uh hong beisan mah bangin ka ngaihsun uh a, ka itna uh le ka ngaihna uh pen a lian mahmah a, tu ciangin ah kum tampi tak a na kong ciang uh ahi a, kei uh a nunglamte a man hong sanggam bawl mah hi napi in ah, innsung nuntakna haksatna hi a, ahi hong leh, ka huh zo het to bua ka kisuang lah mahmah a, ahi zongin ah Pasian in ah kong ciang uh pen thupha pia ka sa a, tapa ahi zong, tanu ahi zong, tampite nei-in bek tham lo in ah, i lakah zong a lam ka zang ah, a tate, a tute, a tamzawte in ah, amau nunglam zong ngaina sak het lo in ah, ka mote uh bang mo dan in zong om lo in ah, hoihtakin hong kepsak a, ka ho ciangin ah zong, Ngangte pau le welcome mahmah ka ci nga. Hong it hong ngai mahmah in ah, ka u Ciang hong hopih mah in ah, hong hopih uh in, vei khat zong, niang zong dun lo in ah, hong kalsan ngei lo in ah, hong ho nong khum un ci in ah, tu bang in ah, hoihtak in ah, hong vaidawn tawntung ka mote uh, ka tute uh ahi a, thupi ka sa mahmah a, amau zong Pasian zong nei ka sa a, hih bang tapa hoih nei, hih bang mo hoih nei ahih manin ah, nakpi takin ah lungdam huai ka sa a. Keute in ah a zun a eng zong vei khat zong siak lo, amau a kum a kum in ah zun le ekte siakin kihet lo in ah ko Ciang pen uh a kepnate, ko Khual uh a kepnate ka mu uh a, lamdang ka sa a, hih bang mo Pasian in pia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam huai ka sa a. Tun, ko Khual uh zong om nawn lo, ko Ciang uh zong om nawn lo hi ta ahih manin, ahi zongin ah, amau hong it hong ngaihna le keu ka it ka ngaihna uh, hong pai zong to sei zel a, Pasian in ah, amau itnate tatsat lo a, a om nawn lo hang, ko Ciangte a om nawn lo hangin ah, U Mante hi zong, U Mangte hi zong, U Paute na hi uh zong in ah kua a kua mote in zong nong it bua nong ngaih ung keu, nong mi ahi zong, dah mi ahi zong, ka tuak uh ciangin zong ka nu ka pa om nawn lo hi ve nong ci lo a, na pute uh, na pite uh cintakna khat zong nei lo, nang uh hatna, nang uh hoihna ngah zong hong huh zo lo hi mah le uh zong ka u ciangah nawn loh hangin ah nong phak zel bua, nong hawh zel ung in ah zong kong ngen a, tu ciangin ah ka soi nop lai khat in ah, amau unaute mipi zakin ah zong ka soi nuam lai a, unau pangkhawm siam mahmahte hi in ka thei a, mi khenkhatte in hih bang dan inn sungah natna haksatna tuak uh ciangin ah inntuansate bang keu inntuan hi ta uh ci-in ah, a innpite zong a en lo tampi a om a, ahi zongin ah amau unaute in a lawh neite hi leh, a lawh nei lote hi leh, a pan theihna tek va pangin ah, U Mante nupa bek pangsak lo in ah, hih ci-in ah pangkhawm uh a, sum le pai ahi zong, a kisam bangbang sep le bawling ahi zong, zanhak ahi zong, zun le eksiak ahi zong, tu bangin ah a mo dangte, mun dang a omte zong pangkhawm tangtang uh ahih manin ah thupi ka sa mahmah a, hih banga a pankhopna hang un a nu zong, a pa zong a bui zo uh suak ahih manin ah nakpi takin ah tuni-in ah ka tute tungah lungdam thu puakin ah zong thakna lianpi ka pulak nuam ahi. Mi tampite a pangkhawm lote, a nute hawng a dam loh ciang zong enkhol lo, tu banah tabaisak takin ah a nute a pate omna mel zong nei lo, tapa tanu tampi a neih hangin ah zong, a nu lam hawngah a pai nuam lo pipi a pai a giak hawng tampi om a, dam lo hawng ciangah zong pawlkhatte bang a nu lamah zik tampi om lai-in ah, keu ka tute un ah hih banga ka u ciang uh paisak het lo-in ah, amau hoih takin a nu taktak mah bang mote in zong kem in ah, keu a nu lamte hong minsiasak het lo, zahlaksak het lo ahih manin nakpi takin ah ka mote uh tungah lungdam thu ka puak a. Ka mote uh pen Pasian zong nei ka sa a, itna zong hau ka sa a. Pasian thupha i cih pen, en ngaihte ngaihsutna midang in ah sum le pai hawm bek ka sa a, tu bang hi het lo a, mo hoih i neih zong Pasian thupha hi in ah ka ngaihsun a, ka u ciangte nupa pen thupha ngah ka sa mahmah a, a tate zong hampha ka sa a, amau zong hampha ka sa hi. Tuni-in ah amaute hoihna, a nu a pa om nawn lo ciangin ah zong a tate a mote hih bangin a pankhop man un ah, hih innsung pen nop ni dah ni ah zong mi tampi a sunglam bek hi lo-in ah a pualam ah zong om kinken ahi a, thupi ka sa mahmah a. Mailam hun ah zong Topa nong ompih a, na nu na pate uh na kepna uh, na gimna tawlnate uh, sum le pai na paihnate uh thawl lo ding ahi, Topa na leh tampi in ah thupha hong pia leh ka ci ahi. Kilawm lo kong soi khak a om leh maisak ung kong ngen a, tuni-in ah ka lung a dam mahmah hi. Mun dang a om Mungte ahi zongin ah, Khamte ahi zongin ah, Lamthangte ahi zongin ah, pi le pu i dan siam ka sa a, amau unaute lamdang ka sa mahmah a, ong ka lu ciangin ah zong ka pi ka pu ci-in ah keu i mah hi lo zong ong hoih in ah ong delh balbal in ah, ka nop ni uh ka dah ni uh zong ong nusia ngei lo, ong pha dente uh ahih manin, mailam hun ah zong ka soisa mah bangin ah na nu na pa om nawn loh hangin ah zong nong taisan lo hong, nong it nong ngaih uh in ah zong thak takin ah kong ngen ahi. Ka u ciang uh a dam loh sawtpi ahi a, natna haksatna tampi thuak lai-in ah ka lungsim ah la khat hong om a, in cin zong i sa khin a, ahi zongin ah ken kong teel nuam lai a, khuisa ngei nawn lo ding tawldam khin cih ka lungsim om ahih manin ah, bei khat ni hiam khat nitak a kong hong un ah, a khuisa ngah ngah ka nging.